Pinuuna ng rapakong kang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol ang laboratory instrument, equipment, asin precursor chemical sa pag-ibo ng illegal na droga na nakumpiskar sa sarong dakulang Shabu laboratorio sa Viracatanduanes. Ang mga nasambit na kagamitan, nirarapak mismo sa luwas kang nasambit na laboratorio sa Barangay Paltas Mall, Viracatanduanes, kasubong aga. Nangenot sa aktibidad, si PDEA Bicol Director Edgar Jubay, PNP Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon, asin si DOJ Assistant Secretary Eli Cruz. Sigun kay PDEA Bicol Director Jubay, 8 taon nang nakakaagi kang madiskubre asin sakya daong kang otoridad. Ang haluy na pala na nag-ooperar na laboratorio sa nasambit na banwaan na pigkukonsiderar man bilang pinakadakulang Shabulab sa bilog na nasyon kung saan kaya subot ka ning magprodusir ning 500 kilo ning shabu sa laog ning 5 aldaw. Rito, lalo sa Provincia ng Catanduanes, sana ay patuloy tayong maging mapagmatyag para hindi na maulit yung mga bagay na ito. Ito yung kabubuti ng hindi lamang ng henerasyon ito, kundi sa mga susunod pang henerasyon. So maraming salamat po sa inyong suporta sa ating anti-drug. Dugang pa kang opisyal, maging ang mismong laboratorio ang nakatalaan manarampagon, ngani dai na magamit pa. Parte ini sa pagsunod kang ahensya sa mga nakapalaman sa Republic Act 9165, asin kang Dangerous Drugs Board Regulation No. 1 Series of 2022. Ginibo ang pagrapak, susug sa kasugwan na pigpaluwas kang Makati Regional Trial Court Branch 63, asin kinakaipuan ng matapos kunya na Mayo 30. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.